Matutina 2015 para dama y caballero, pero tin un Dios ten cielo. Un resumen diario, un devocional para florecer por vida espiritual. 13 en voz de Nairalin Felicia. Hierba ta seca, flor ta marchita, ma a palavra de nos Dios ta permanece para sempre. Uma ainda bendicionar pabo e com o amor de Deus dentro vida. Awe nós está na Jaração, 13 de maio de 2015, e para awe é título de nosso devocional tá Descobrimento de Book de Lei. Lá nós começar com a palavra de oração. Tata de amor, no momento na que nós está agradecido para sobrevoar na nossa oportunidade a trove para vir junto e para estudar a palavra. Quita turlo que por distrair nos mente for de riba bo, para nos por concentrar dentro palabra e me hinta en nombre de Jesús. Amén. Nos versículo de meditación ta guardo hanya en el book de 2 Reina capítulo 22 versículo 8. E ora sumo sacerdote Hilquías avisa Safán e escriba: mi ahanya e book de lei den el cas de Señor. Y Hilquías aduna Safán e buki y ela lese. Pa 5 años largo, el archivo nan secreto de Inquisición Española estaba cerrado para investigador nan. Pero for de año 1978, na ocasión de 50 aniversario, que el guardo fundador de Reina Católico y Papa Sixto IV, a sección de Inquisición de Archivo Histórico Nacional aguardo abrir para estudio y publicación. Mi tabata undi beneficiario de apertura aquí. Mi tabata tiene oportunidad para tener de mi man legado nanco ainda no aguardo abrir o consultar para más de 300 años pasar. Com tapa de percamento e página de papel de hilo, manuscrito nan escrevi, dor de notário nan de Inquisição, algum de nan que contém diploma nan papal, carta nan recebi. E for de rei Felipe IV, minuto nan de secção nan de corte, voto nan de Inquisição nan, juicio nan, acto nan de fé, entre outros. Agora, estudio de tribunal controversial de Inquisición tabata para revelar secreto nan que tena em momento no aguardo assim público. Para mim, tabata uma experiência emocionante e que nunca mais me por olvidar. Para descobrir o book de lei que estava perdida em templo, para quase siglo passado, mestre estava algo maravilhoso. Hilquías é sumo sacerdote que arranha e buki a entreguei-lhe mesora na secretário de rei Josias, abrindo caminho para a reforma religiosa de mais importante da história do reino de Judá. Tur e altar nan ko aguardo usa para adoração de Deus nan pagano, aguardo tumba. E mundo nan traha den lugar nan alto, aguardo destruir, camina Manassés sutata, alanta santuário idólatra. Nan reorganizar e personal e serviço nan de santuário e a celebrar Páscoa, qual no aguardo assim for de tempo de rei Ezequias, quase siglo passado. Dessa aqui, a Bíblia te avisa-nos, em book de 2 Crônicas 35, versículo 18, e não a celebrar Páscoa assim na Israel, desde o dia de profeta Samuel. Tampouco, nenhum dia reina de Israel não a celebrar Páscoa assim na maneira Josias, junto com o sacerdote e levita entre Judá e Israel que estava presente e habitante de Jerusalém. Mi querida dama e mi querido caballero, nós temos bukinan qual a marca importante de nos vida, bukinan valioso para nos vida espiritual e quizás escondi
den caja nang den zolder di nos cas. Di kong no volve lesa nang así na que nos guardo recordar de algo esencial de nos pasado y que nos lo por volver hanya e amor, e dedicación, e fe, esperanza que awe abira frio. Que tal die Bijbel? Bota estudiando e Bijbel cada mahinta of te queda turna stof caminda den hoki di cas? Abrie y lo puede descubrir que tiene un Dios den cielo, la nos reza. Tada Santo Dios de amor, bota un Dios que hace hope cospa nos den pasado, pero hope dinan nos alupida. Ayúdanos hoy, Señor, para nos por buyback, lesa y meditar riba en maravilla que bo hace para nos dennos vida y para nos por glorificar buen nombre. Danos oración en el nombre de Jesús. Amén. Me quiero desear un dulce día. Alaba a Dios hoy para todo lo cual que la hace den vida. De mañana, que poder de Dios. Matutina 2015 para tur dama y caballero, pero tin un Dios den cielo, un resumen diario, un devocional para florecer vida espiritual, 13 en voz de Nairalin Felicia, hierba ta seca, flor ta marchita, ma e palabra de nos Dios ta permanece para siempre.